Naipisok iti ulik iti pagbaludan iti dua a lalaki kalpasan na binagbagsulda iti biktima a nakaigapuan iti pannakatay na. Amanagan ti Raymond Bundok I. Reyes, 33 ti tawen na, nasawaan nga agday iti barangay Pudok, San Vicente, Ilocosur. Dagiti met masuspecha ket aguliteg amanagan iti Victor Tamargo I. Tamargo, 39 ti tawen na, may nga mannalon ken ni Celso Tamargo I. Pagatpatan, 59 met ti tawen na, may samet lang amannalon nga agnaed damet lang iti nasao nga barangay. Basar ti investigasyon nga dadaulwan ni Police Inspector Nilo Racuma. Yung segundo investigasyon, panagdamdama kinagigay na kita bidjay, nagkapulag ito yung duwa iti inuman, ikarubalan nila yung balay. At tadi napadadya nga oras, napandadya sangot yung balay dati biktima. Ket bigla nagtanga binagsudan, hindi rin mga dati tinagsangot yung balay na. Nabayag nga susit ti maysa nga rason no aping nga naaramid dagiti aguliteg ken ti biktima no aping nga binagkungda pinadasmet nga leen iti kabukbukodan da nga rason dagiti suspect ngem saan da kayat tinagsao. Di palaing ubing dagito nga dati alitan da. Previously hindi ano ubing da pay ito ang kila ito biktima ni Raymond Bundok at pinagtuloy na ito anak at ito Celso Tamargo. So ginga na talaga ito nga kanito handa masayap na ilang nilang. Segun pa'y kintiina iti biktima anilora kara ket awan kan met tinaibagbagana nga nagririryanda kadagiti masuspecha kalaksaidan lang itinakunana nga. Pagki balay ni apan nagdalo aduma ti mawo nga nabang ti kapagipuro ka na matitakit ya aso isulod ti napulutan na mo awan mo ti kinagulguran na mo ti masataw na kami ka ano. Ni Reyes kitagsagrap iti dua at tiro iti bagsul maysa ti barokong kinaking kanigid nga takyag na itaray ti maysa nga balay pagagasan ti ili asan ta Catalina para itinananay nga pannakatanim na ngem na ideklaran met nga natay adimanon iti nasao nga pagagasan. Dagiti met masuspecha ni Victor ken Celso Tamargo ket manamnaman nga makaswan iti murder kapwanan ta adome iti desidido nga nakaymata nga tumulong kadagiti na panawan ni Reyes pinaneknekan met ni Police Inspector Racuma nga nasolbaren iti daytoy akaso. Para ti Press Corps, Ryan Pardo.